Devo dî che se stava megio in vacansa. Cöse l'é? Ah, finalmente. Ehi, ma ti ê un çetron! Ehi, ma ti ê un çetron! Mi son un çetron. Mi son un çetron. Ti ô lê ti ascì. Ti ô lê ti ascì. Ma ti ê seguo de no ëse un pappagallo? Perché? Perché ti ripeti tutto. Ehi, ehi, çetron! Cöse? No ti stæ miga marsindo? Eh? L'é tanto tempo che ti ê chì. E con questo cöse ti vorriesci dî? Che saieiva l'oa de sostituîte. Eh scì, ma ti no ti sæ che mi son praticamente perenne. I vegnan à spremmite? Ma no creddo pròprio. No vorrieiva dîtelo, ma ti ê ti o ciù vixin a-a cantia do spremiagrummi. Ma i porrieivan solo mangiâte. Oh. No ti rii? A l'é unna cösa divertente. Ehi, çetron. Cöse gh'é? Dimme, çetron. Cotello. Ehi, çetron, ti æ visto? Chi l'é stæto spremuo? Ah, oua finalmente se peu quetâ. Eh? Cöse fan oua? Segnô benedetto. Oh, mia che bello chì! Semmo inte unna cuxiña. No! Væ, gh'é un atro çetron! À mi me pâ ciù un mandarin. No! Cöse ò fæto mi de mâ inta vitta? Stavo tanto ben in vacansa. Aggiuttæme e condividei.